ʻAi pē ʻo lotu ke vave he ʻoku tau fiekaia, ē? Lotu ke toʻotoʻo he ʻoku tau fiekaia. ʻOua ʻai ke tau toe fiu tali, ē? Sio, ʻoku ou tāpuakiʻi ʻa e meʻa ko eni, ē? Ko e lotu kaina ngāueʻaki ʻe Sīsū, ko ʻene hanga ʻo toʻo ʻa e foʻi mā ko ē ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua, hanga ki he langi pea ne tāpuaki. Naʻe ʻikai ke toe lava ha houa ʻe taha ia pe ko e miniti ʻe fiha, ē? Mahalo ko e miniti pē ia ʻe ua. Ne foʻi tāpuaki meʻakai, ʻosi pē ko ia pea tufa. Ka ʻoku nofo ʻeku tokanga ʻi he fakakaukau he meʻa ko eni, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau lotu ai kimuʻa pea tau toki kai, ē? ʻOku ou tāpuakiʻi ia he koeʻuhi ne hanga ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko eni, ē? Ko e fiemaʻu ē hotau sino mo e fiemaʻu vivili ke tau pehē atu pē ko ē ʻi muʻa he meʻakai pea tau kai, ē? Ka ʻoku teʻeki kiʻi taimi kita ia ʻo fai ʻete kiʻi lotu, ē? Ko e ʻulungaanga ko eni ʻoku puke mai ʻa e kakai tokolahi hotau fonua, pea mahalo ko e anga maheni pē ia, ko e lotu kimuʻa pea tau toki kai. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ia, ko e ʻuhinga ʻenau lotu ʻanautolu kimuʻa pea nau toki kai, ko ʻenau fakahaaʻi ki he ʻOtua, ʻEiki, ʻoku ke kei fika ʻuluaki pē koe ia ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili homau sino. Ē? Ko e ʻuhinga mālie atu ʻete lotu, ē? Ko ʻete lotu ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua e meʻakai, ke maʻu ai sino moʻui lelei, ē? Siʻi ʻoku tāpuaki ʻaupito, ē? Ka ʻoku ou nofo ʻo ako heni, ʻa e fakamanatu pē kiate kitautolu he ʻaho ko eni. ʻOku kei fika ʻuluaki pē ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi fiemaʻu vivili. Lotu, pea tau toki kai. ʻOfa atu ke tau hoto pē, he ʻope.